Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no nawb. Hnub no kuv Nkauj Sua Vaj zoo siab yuav rov qab los hais ib zaj paj huam rau peb mloog ua ke nawb. Es vam thiab cia siab hais tias nej cov mloog es nej yuav ua lub siab ntuj ntev nrog kuv mloog zaj paj huam no mus kom txog qhov xaus seb ho yuav zoo li cas nawb. Es cov niam cov txiv cov viv ncaus cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, nej leej twg tsis tau pab nias lub tswb thiab nias tiv tam rau kuv no ces pab nias lub tswb thiab nias tiv tam rau kuv es txhua txhua zaus thaum kuv los tham zaj tshiab los los tham yam tshiab los qhia tshuaj ntsuab es nej thiaj yog thawj thawj tug uas tau mloog thiab tau kawm tau saib tau pom ua ntej tshaj plaws li nawb. Es ua tsaug ntau, txuas ntxiv no mus peb mus npaj siab mloog tau os. Me koj txiv, tos wb lub neej zoo los twb vim yog muaj koj, yog kuv ib tug zoo txiv tsev. Koj siab ntev thiab koj txawj coj ua tus ntaus thawj coj kuv khwv rau wb lub neej. Lub hws nrog los kuv yeej tsis tau ntshai, tsuas yog muaj koj nyob ntawm kuv ib sab xwb es kuv twb kaj siab lawm. Lub sij hawm cas yuav dhau mus sai ua luaj. Wb txawm siv muaj tub ntxhais puv vaj puv tsev tag lawm os koj txiv. Kev niam txiv nyob rau tiam no, koj ib leeg thiaj yog tus zoo tag nrho txhua yam rau kuv xwb. Xav kom wb sib sib hlub li no mus ib sim es thiaj tsim nyog qhov wb los sib tau. Koj puas paub hais tias kuv zoo siab tshaj? Qhov tiam no kuv tau los ua koj tus poj niam, koj thiaj yog kuv tus, thiab koj thiaj yog tus kuv nyiam thiab hlub tshaj, thiaj los npaj lub neej nrog koj. Koj siab loj tag txhua leej txhua tus ntshaw. Xav kom lawv tau tus txiv zoo li koj, koj txawj coj haum tag tej kwv tij, koj thiaj li yog tus lub ntuj tso los rau kuv os. Vim muaj koj kuv thiaj tsheej ib tug niam tsev zoo, nyob nto moo rau luag tej qhov wb. Kuv yuav tsis ua kom koj tag kev cia siab, yuav hlub thiab hwm koj, yuav txawj coj ua ib tug niam tsev zoo rau koj txhua yam os, me koj txiv tus neeg zoo. Ok, zaj no ces kuv muab hais los xaus li no na. Es peb mam li sib ntsib dua zaj tshiab tom ntej seb ho yuav zoo li cas os. Es nej cov tsis tau pab nias tiv tam thiab nias lub tswb rau kuv no ces ho pab nias tiv tam thiab txhob hnov qab pab nias lub tswb thiab. Es txhua txhua zaus thaum kuv los tham zaj tshiab es nej thiaj li yog thawj thawj tug uas tau mloog tshaj plaws ua ntej li na. Es leej twg ho nyiam raug kuv zaj paj huam twg no los nej ho pab nias toob teg tuaj kom kuv thiaj li paub na. Ok, ces ua tsaug os.